Pictro magi masam singdu pairga yam chakna. He, asang bia. He kok phabi, laone. Pictro magi masam singdu kungumna unglaga makhol thokna paikhalai. Adubu mamai leivada soikivadagi amuk yungsili. Ayo. Henry pakhatna. Mamai du fazana ka une. Pictro amuk nganglaga paikhalai. Aduga tongsangi manakta changsinkre. Anidu lamba panarai. Adubu lurivadi. Pictro magi masamadu kenvana maram oiraga magi pangal sakti hantarakle. Tongsangna laktana intuduna masama fabadu magi sangkrava khutuna lamduna amamamta yentu foivadona satorai. Pictro makoktu tasilakle khangba ngamduna mafamadu thadoga chenki. Somdana magi puja adu thukainava makhal makha kayagi maongda tawragli. James Henryga aikhoida mafamadu hana mukta taklo aduga nang chatkro. Mukta masadu kainoma tawrakle maina chakpagum khangba ngamda. Ayang ware. Mang naibu manghanava chairak piba horakle. Ayang ware. Ichalage. Nate nang amukta aikhoida hairamo. Masina nangna leiriva miyam pumnamakse kanba ngamgadoribani. Mukta masadu mukpa mangba haurakle. Masadu chainana khangba ngamdre adubu aroivada amuktang kanna laurai. Phamen makhara. Wahai asikhak hairamaga mahak maikai khangdana mangkhirami. Mikuptuda amuba sahum mamada Henry khoi James khoi masadu paithokkai humdoi. Mukta su mangkhre. James na laurai. Mafam khangi. Haujimak aikoi chattaba yadabani. Karigumba tomal mafam aduda hankrabadi aikoi karisu kanararoi. Henry su leiriva sindu chatnava yam kanna hai adubu amatta yadre. Maramdi ngasi maktada thoiva haujik tawriva mayam aduda makhoi chatpa kire. Henry du sauningna aikhoina tawgadoriba se achamba thabak nate. Masi khaktada khallo. Aikhoina thawai khubakta hapaga leirise leiriba mi mayam sigine. Ai isagi khalaga chatpa natiye. Aikoi khakta chatpa yai. Adu chatribagi maramdi aikhoina tawgadaba thabak sida kainava karigumba mayam ama tawrakani. Masi aikhoina punna thengnaminarabadi kharada oiravasu phagadra khanbagine. Phare nakhoina ngamdrabanina thawai tharavasu thana chatkani. Asi hairaga Henry sauningna James ka chatkre. Mayam dusu chachu chatningda amuksu chatsira khan akivaduna ngamda tingak maingak naduna leiri. James ani dusu makhoi gi lambida apanba kaya ama piraavasu makhoi thengnava ngamnava namdana thengnaraga lakle. Sum lakpana Tomalbu yum yoksilakle. Makhoi gi changfam aduda fattaba thawai kaya thadoga leirambadu uvada James na masidi lairoi tawri. Nongsu lepte. Nangonda apanba pirakpa makhai ai thengnarage. Makhoi sidi aduga nangna thabagasi pangthoktaba yadabani. James su magi haijavi mahi kaya sizinaduna lakleva fatraba thawai sing adubu laksinava yam kanna honarei adu pakhek ngamde. Tongsang adukki matik sakti kankre. Tomal namagi sakti gi kallava pangal pumnamak tongsang da hapkre. James pu sor thatlaga hatoknava yam kanna tawrei. Masu kemto pai leitre. Tanja aduda Pictro paisilaga magi machin tumba samaduna phat kapthorakpada tongsangi khajai amada chapchana nakan phaudokna yungduna leikre. Ayo masigi kokphabi masamse loina hatokatawribane. Yentu satpadawna masidata phagatawni. Pictro sumagi power tu yamna hanthara avani pumnamakki upai oiriva asi magi sam adunani haujikti sumsum kenbana maram oiraga amata yausilaktre. Tongsang su magi makhajaida yunggiva samadu namdana sadokpada kutlaga leikre. Adu uvda tongsang yam harauna. Oh my god, sidi berani he. Ai khajai sidi dimple kutkre. Sidi cute on thok na oikreda. Kamai tongni. Pictro da sauna laurei. Nangi cute tu mafam khudingi machi da cute rakhini. Somda Henry su manahana yumdu kadaidana kari haiva amata khangbanate. Aduga yumadugi khusa adusu mathong maram amata khangde. Yumadu adukki matik chawuta natana kasu yamna yami. Sum thirakpada maina chakrava phamung amakhak makha oirapna leivadu uvada Henry prap changsili. Aduga mahak ka adugi akoivada kari lei haina koithi thirei. Mafamduda kaikhrava chafu masu leiramli. Tasengna ma pakhale
ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯐꯝꯃꯦꯟ ꯂꯩꯐꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯪꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯨꯔꯤꯕꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯊꯤꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯊꯤꯕꯗ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯐꯪꯁꯨ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯨꯛꯇꯥꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯊꯤꯔꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯛꯏꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯃꯁꯤꯗꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯎꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯗ ꯀꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯆꯐꯨ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯌꯣꯛꯐꯝ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩ ꯃꯁꯤ ꯊꯨꯅ ꯈꯪꯗꯣꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯊꯤꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯤꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯔꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯔꯒ ꯖꯦꯝꯁ ꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯡꯖꯤꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗꯅꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯥꯅ ꯅꯦꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯛꯄꯗꯧꯅ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯍꯦꯟꯔꯤ ꯄꯥꯛꯊꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯖꯨꯋꯥ ꯍꯥꯏꯔꯖꯥꯠꯂꯅꯦ ꯁꯤꯕꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯇꯩꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯦꯡꯕ ꯎꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯅꯦꯠꯂꯤꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯦꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯦꯟꯔꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯏ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯈꯣꯠꯅꯕ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯉꯝꯗꯕꯗꯒꯤ ꯆꯩ ꯃꯆꯤꯟ ꯇꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯧꯊꯣꯛꯏ ꯁꯨꯝ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯇꯣꯃꯥꯜꯗꯨ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯦꯟꯔꯤꯕꯨ ꯅꯝꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯌꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯤꯛꯅꯕ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯍꯦꯟꯔꯤꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯑꯔꯩꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯐꯨꯗꯣꯛꯑꯒ ꯏꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯀꯟꯕ ꯍꯦꯟꯕꯅ ꯁꯨꯝ ꯅꯝꯁꯤꯟꯅꯕ ꯇꯧꯏ ꯍꯦꯟꯔꯤꯅ ꯏꯟꯊꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯇꯨꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯆꯩꯗꯨꯅ ꯊꯣꯝꯃꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯟꯒꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯊꯨꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯒ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯍꯦꯟꯔꯤꯒꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯞꯇꯨꯗ ꯃꯆꯤꯟ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯏ ꯍꯦꯟꯔꯤ ꯇꯤꯡꯈꯠꯇꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨ ꯍꯦꯟꯔꯤꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯥ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯍꯦꯟꯔꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯒꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯇꯣꯡꯁꯥꯡꯒꯤ ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯈꯨꯠꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯆꯤꯡꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯕꯩꯖꯤꯡ ꯇꯔꯥ ꯃꯥꯟꯕ ꯑꯃ ꯑꯅꯤ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯡꯁꯥꯡꯅ ꯁꯠꯄ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯖꯦꯝꯁꯇꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯈꯥꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯦꯟꯔꯤꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯥꯡꯂꯤ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯊꯕꯥꯛꯀꯥꯗꯨ ꯐꯨꯖꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯂꯤ ꯍꯦꯟꯔꯤꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯅꯕ ꯁꯤꯠꯇꯨꯅ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯒ ꯃꯌꯥꯗꯨ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯥꯔꯒ ꯍꯦꯟꯔꯤꯒꯤ ꯃꯉꯛꯁꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯝꯂꯛꯏ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯀꯥꯔꯤꯕ ꯂꯥꯎꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯗꯨꯗ ꯅꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯅ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯍꯟꯗꯣꯛꯏ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯖꯣꯅꯤ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯤ ꯌꯥꯝ ꯆꯤꯛꯅꯤꯡꯉꯗꯤ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥꯗꯣ ꯊꯤꯅꯦ ꯊꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯊꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯜꯂꯒ ꯐꯗꯧꯅꯤ ꯇꯣꯃꯥꯜꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯍꯪꯒꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯣꯊꯣꯛꯑꯒ ꯑꯣꯕꯗ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯦꯟꯔꯤ ꯖꯣꯅꯤꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯖꯣꯅꯤ ꯍꯦꯟꯔꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯁꯣꯛꯏꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯏ ꯈꯛꯅꯕ ꯀꯤꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯜꯂꯛꯇꯕꯗ ꯀꯌꯥꯝ ꯊꯋꯥꯏ ꯋꯥꯏ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯖꯣꯅꯤꯅ ꯁꯤꯔꯒꯦꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯨ ꯊꯛꯑꯁꯨ ꯑꯁꯤꯕꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯅꯝꯊꯤꯑꯅ ꯂꯪꯊꯣꯔꯛꯑꯗꯧꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯈꯠꯄꯤꯔꯤꯕ ꯍꯦꯟꯔꯤ ꯖꯣꯅꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯖꯣꯅꯤꯁꯨ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯤ ꯂꯥꯏ ꯀꯤꯗꯕꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯂꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯕꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯐꯪꯏ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯣꯡ ꯆꯨꯕꯒꯤ ꯂꯩꯈꯣꯝ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯛꯄꯗ ꯎꯔꯦ ꯃꯨꯛꯇꯥꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯃꯛꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯍꯟꯗꯣꯛꯏ ꯇꯣꯃꯥꯜꯗꯨ ꯑꯣꯕꯗ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯖꯣꯅꯤꯅ ꯑꯁꯥꯏ ꯆꯠꯂꯣ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗꯔ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯦꯡꯊꯣꯛꯎꯆꯣ ꯅꯆꯤꯟꯗꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯊꯤꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯒ ꯍꯦꯟꯔꯤꯕు ꯁꯣꯔꯣ ꯆꯤꯡꯈꯤ ꯖꯣꯅꯤꯅ ꯌꯥꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯃꯩ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯍꯦꯟꯔꯤꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯪꯊꯣꯛꯏ ꯍꯦꯟꯔꯤ ꯆꯩꯅꯥꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯐꯥꯎ ꯂꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯖꯣꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯁꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯕ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕꯁꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯇꯣꯃꯥꯜꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯅꯪ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯀꯌꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏꯍꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯤ ꯏꯟꯕ ꯈꯪꯅꯤꯗꯅ ꯅꯪ ꯑꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯁꯥꯎꯍꯟꯗꯧꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯐꯩ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯖꯣꯅꯤꯕु ꯁꯨꯗꯠꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯝꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯈꯤ ꯖꯦꯝꯁꯁꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯦꯟꯔꯤꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯂꯦꯡꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯣꯔꯣꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯁꯛꯇꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯝꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯣꯏꯗꯠꯈꯤꯕꯅ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯇꯣꯃꯥꯜꯕꯨ ꯅꯝꯕꯤꯅꯕ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯥꯅ ꯅꯥꯄꯜ ꯀꯥꯕꯅꯤ ꯖꯣꯅꯤ ꯌꯥꯝ ꯇꯝꯊꯤꯅ ꯐꯨꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯆꯤꯡꯊꯦꯛꯂꯛꯄꯗ ꯖꯣꯅꯤ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯃꯥꯏ ꯁꯥꯏ ꯑꯣ ꯃꯥꯏ ꯂꯚ ꯇꯣꯡꯁꯥꯡ ꯁꯣꯝꯗ ꯇꯣꯡꯁꯥꯡ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨꯕꯨ ꯃꯇꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯅ ꯐꯣꯏꯔꯤꯉꯩ ꯃꯁꯥꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤꯒꯨꯝꯅ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯈꯔ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯗꯤ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯖꯣꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯃꯥꯏ ꯁꯥꯏ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯦ ꯅꯪ ꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯥꯛꯑꯣ
Tongsang isang sangkai chong chong duna lai aduga Johnny di yam munna yenglei adu ma karino haibadi ningsingba amat thoktre Johnny Tongsang uvada yam harauna mai sai nang aibu khangdrabo ai nangi da Johnny ne Tongsang karigumba ama ningsinglei da Johnny Tomalna Johnny bu hana ba tawringai Tongsang gi mataw aduda hey chalo saida amuk heroin saran nang Johnny na mai sai ai yam ware Tongsang du karisu ningsingdana mamai du phat leithuaga chatkre adudagi khanghodana Johnny yam kanna laurei mai sai khonjel aduna khonthang yei khiduna Tongsang gi nakong adu I tare masadu gyan tadre makhada lekthare Tongsang taduna leivdu uvada Johnny kapaga mai sai ngai kho ai sidore nangsu siro punna chakrase Tomalna Johnny bu chaina makokda thongni tawda tungdagi tap phare Tomal kanano haina yenglakpada Tongsang oiduna lerami ai kaidong da siba ngamoi nangsu siba yaroi mai sai Tongsang na Tomal bu laktana inki Tomal mana semgat kiva thawai amana asumna tawrapadagi mayam sauna nakhoi pundamak amatta oikrabako ai gi mai kaida kanasu leitrabasu ai bu ngambinaba kanasu leiro haibasi nakhoi khangdraba male Tongsang na Johnny bu jingkhali da Johnny I am soikre ai nangbu sakhangwadre makoi su tumina leithokre Henry khoina James su gyantanava khotnabadagi gyantarai adubu pictrudi mafam khangdana mangkhre thiba khangkhidre makoi su yam kanna mafam adu tawduna khotuna thirakpada mafam amada karigumba upu amakhak thengnare upu adu phaknava hangnava yam kanna khonare Tomal su mana thawai mi jingthoknava leiwa lairon adu sonduna mayam du jingsinnava yam kanna khonai Tongsang su sum jingsingkhre Pictru su nakanda leirambadagi mabusu phajinduna thamkhre hojikna miyoiba oina leiriba Johnny James Henry da amuk tainarakle makhoigi masadu sumaga thawai jingthoknava tawrakpani James na masidi aikhoigi pangal thokpa amata ngamdre Johnny nangna khara phagani aikhoi mayamna nangbu phajinduna thatlaga thamage asi hairaga Henry ga James ka anidu makut samnaraga Johnny bu quesinduna thamkhre maram asidagi makhoi ani khaktamak chaina fangle Johnny suyam thuna upudu thong thugainaba tawrei ngamdre Tomal khangna noklaga nakhoi na kaidonungda sungam ngamoi haiba asi khangdaba sariye ai kanano khangdre tu asi hairaga mayadagi lokthorake tawrei adubu yauramdre magi yasu yauna amate yauramdre adu ubud Tomal pakhatna aigi yasu amate yauramdre sidi kamdona magi yado muk thiba hurei adu ubada Johnny na brab changsilaga ngasai Tomal na okhibam famaduda yenglakpada targa leiramle adu ubada chensilak fat khungali hai hui urabase nang hojiti Johnny kanano khanglamani ne ha asi hairaga brab changsilaga sodu hangnaba tawrei Tomal sauna thawai chingthokpa horei Henry ga James ka masa singdu yadre sor phawwa honba ngamlaktre adu ubada Johnny pakhatuna thabak amata tawbu ngamdre Henry yamwana mamitu isilaga Johnny nang tawgadaba thabak aduda mai paknaba taw ikhoigidama karisu khangano nang adu mai pakpa haibase aikhoibu kallavane nang adu mai thirade aikoi pumnamak loire Johnny so adu namdana hangdoi aduga chap manana James ki mabok aduga mi makok kaya yauramle amadi chafu amasu yaurami Johnny na chafu adu humge tawbuga Tomal na maya launa kaduna charage setlage matagum paisilakle adubu khanghaude upu adudagi yamna kanba sauma magaloinana humdorakpada Tomal paithoga tai aduga musin muba amamba thawai kaya akoi waduda koi pairei Tomal bu charage halage matagumna ngarang ngangduna Tomal masadu ison thabagum tawri masada akiba mi paiba kayasu poglakle leidiba thawai singdu mani yokpi thakpiduna chawna bu yokpiduna muktagum marai bu thikrava ningamdana sikrava thawai kayani mayam aduna Tomal bu setuna chagadore Henry khoisu yam thuna chafu adu thugai aduga yauriba lemlei adu met khairaga thomduna hatoi Tomal du masadu khangbu ngamda phidring kauduna adumak wana
thawai mangki magi matau aduda pelava thawai sing aduna khangna noktuna koi pai pairi Johnny khoina amuksu makok singdu mai chuduna loina thadokpadagi maning tamlava thawai sing aduna momon nokpa mai thongda harauna yenglami makhoigi matau aduda James khoisu nungsina yengli mayam aduka kaina bidai pikre aduga muktagi masa adubusu makhoina fajana mathau mangam pangthokpiduna mafam chana phumjinkre aduga pumnamaksi loirakpada Johnny tongsangbu koiti thirei maisai Henryna wabna sira kansida kari bitno nangna nathoro nangge kauning na kaurine nangi kuphaviduna kayam hendana asumna sum thirakpada tongsangdu mami sami oina manin oi tawraga thoklei thajonia Johnny ngakna nang kai torage tongsangdu momon noklaga ai ke matam yaure ai chatlage Johnny du nungaitana mikupsida lapnaradra matam amada amuk thengna kise aisu hangpu matamdo ngairage haujikti aigi ining tamlaba thawai ase matam khara potharokige Henry khoidasu momon noktuni yenglami aduga tongsang mayamgi mafamdagi lapna chatkre Johnny nungaitana solhawe nahan khaide kemta khandavane ngasidi thawaise sathina nungaite Henry su akoivadu koying yenglei aduga pakhatna toro de kai lekhrajano masaidi udena ma marum amadagi khumlai ai sida lei oja nangdi aduda gaidoriba sida lao toro tapna thoklei makok tuda pangkhokla amana kuppaga adu uvada Henryna kaino toriduna kaiginu kupido Pitru peri tawraga oja aigi sam amata yaukidre aita singna ikaire oja khoigi mamangda aigi sakse utkadaba Henry khoisu Pitrugi matau aduda haunoi Pitru hena kablai Henryna hai phaki tawbani nungsidana sunlaknabane aigi torodi adumna tawba yade khangba kandawni Johnnyna noi wajasi nangonda wakhal macha khanba horabani ko Pitru Henry di yenglei Henryna noksilakpadagi ikaikre Henry tapna nang wajadagi kari pamge apambadu aingonda hairo aina pigani hojikti aikhogi thabaksu loirabanina hoaigi Bhoot Macha oja ai matam khara suti lojage maramdi hojik aigi pangal sakti amate yaudre aigi samsina aigi pumnamakne Henryna hoi phare ai gyan tare hayengse fajana ai nangbu naning tamhalage ko ngasidi oja yam ware Pitrusu yam haraure aduga nahan makhai yamna waduna leineramba khunja singdu ngasidi maning tamle makhoi aduki matik nungaire asumna makhoi hanagi punsida halakani haivasi kananasu thajarudravani mayamdu kapasu yauri magi yumda hanjinaduna leiri aduga nahan makhai yum thadoaga chatkiva kayabuna pautavada khunaduda amuk hanjinnavagi wakhalda haraunarka leiri Henry khoisu yumda halakpada mamaga mapagana makutta mai paiduna makhoibu oknava ngaiduna lerami macha singbu mai okpiri santi su harauna macha singbu yengsinbiduna awa nungai kaya tanaduna leiri